Tuzaan i Pathian bia kan i ruah dingmi hi Cathiang hi a dihlak in Pathian thawchuah hnawhmi biatak cawnpiaknak a si timi ah khan khamhnak kong i biatak ti kha tuzaan ah biatlang rak tar ka duh i cu ahcun tuzaan i kan chim dihmi cu vailamtahnak thawngṭha ti kha tuzaan ah Pathian bia kan i ruah dingmi ah rak i thimmi siseh law Cathiang hlim relnak kan run nei ṭhan hna lai. Timote cakuat dal hnihnak a ngan pathum a hme 16 Cathiang hi a dihlak in Pathian thawchuah hnawhmi a si. Biatak cawnpiaknak caah le palhnak cawnpiaknak, alnak caah le palhmi remhnak caah le ding tein nunnak ding cawnpiaknak caah a ṭhahnemmi a si. Korin cakuat pakhatnak a ngan pakhat a hme pahlei riatnak kha ka run rel ṭhan lai. Timote cakuat siloin Korin cakuat pakhatnak a ngan pakhat a hme pahlei riat vailamtahnak i Khrih a thihnak kong hi a tlau lio lengmang mi hna caah cun pakpalawng bia a si ko. Sihmanhsehlaw khamh lio lengmang mi hna kannih caah cun Pathian hmual a si. Cathianghlim hi Pathian nih thaw a chuah hnawhmi, palh kho lomi a bia a si caah kan dihlak caah thar in thluachuahnak kan pek piak ṭhan seh. Thlacamnak kan run nei ta hna lai. Hallelujah cung nung bik Bawipa kan Pathian khuaruahhar in na ṭhatnak hi kan pumpak cio nunnak ah na kan coter i tutan na thawngṭha biatak i hrawmnak hmun ah a zan thumnak zongah nangmah bia nih na thawngṭha ruangah a rak hruaimi na fanu na fapa hika kan i pumkhawm ṭhan i tuzan zong kan lak a Thiang Thlarau Pathian na bia hmangin na cawnpiaknak aa din bal lomi cu kan lak a pehzulh piak kan sinak hnga le kan hngalhfian khawhnak hnga kan thinlung chung zong a pemtertu nangmah thil tinak le colhcaknak tuzan zong a thar na kan hmuhter i na bia cu na bia bantukin kan sinah chim le phuan a si tikah Bawipa ka Pathian a bia a kan petu na kan pek hnawhchanmi kan hngalhfiannak hnga ding ca i tuzan caan Thlarau Thianghlim na cawnpiaknak kan lakah Bawipa phuanpiak kan si ṭhan nakhnga kan nunnak ah Thlarau Thianghlim colcaknak le thiltinak cu kan nunnak ah hmun rak kian ṭhan in thihnak tei in a tho ṭhanmi kan Bawipa Jesuh min in thla kan cam kan Pa kan Pathian. Amen. A zan khatnak ah khan Pathian kong i biatak ti kha rak chimphuannak kan rak nei i zahan zan ah khan minung timi nangmah le keimah kong i biatak kha chimphuannak kan rak nei i minung hi zeitluk in dah a dirhmun a chiat ti kha Pathian nih a bia hmangin a run kan theihter i ṭhatnak zeihmanh a nei lomi a duhmi thil ṭha hmanh a tuah thiam lomi sualnak le ṭhatlonak cu aho cawnpiak hau loin kan chung i a ummi sual phung nih cun sualnak le ṭhatlonak kha tuah caan a phak paohpaoh ah a rak tuah lengmang i cu sual nih cun zungzal hell i a kalpi dingmi cutluk i a dirhmun a chiami kan si a hmuh tikah a awlok a chong i a khuaruah a hartu cu amah muisam kiangin amah he i loin a sertu Pathian a si ti kha Isaiah a ngan 59 a hme pahlei nga ar kan cawnpiak. Hremmi hna retheihnak le harnak tangah sual ruang i zungzal hremhmun i a kal dingmi pawl anmah ca i khamhnak a tuahpiaktu ding Pathian nih minung kha a kawl i a hmuh lo caah Pathian cu a kharuah a har, a olok a chong i cucaah anmah khamhnak cu amah ṭhawnnak hmangin amah Pathian nih cun a tuah ti kha a run langhtermi a si. Cu kong cu tuzan ah Pathian bia hmangin kan i hrawm dingmi a si. Ṭha tein tuzan caan ah Pathian nih na ca le ka caah a tuahmi thil hi a bian a rak kan theihter tikah cu a bia nih a kan lanhtakmi kan si sual nakhnga lo hi tuzan caan ah Satan nih hin rak fir piak awkah na kiang in an bawh peng ti kha thei law. Cucaah Pathian bia kan sinah chim le phuan a si tikah Pathian bia cu Pathian bia bantuk kan sin a phak khawh nakhnga tuzan caan ah na thinlung rak ong ve ding le Pathian bia caah hmun rak pe dingah Bawi Khrih min in rak sawm kan duh e. Van ah meeting a um. Hebrew a ngan pahra a hme panga in kan zoh tikah van khualipi ah meeting a um i cu meeting cu kan khamhnak ca i meeting kha si. Johan nih Biathlam chungah cakhenh pasarih a phoih i a chung i aa ṭialmi a samh khotu ding van a siseh vawlei a siseh vawlei tang a siseh an kawl hna i an hmuh hna lo caah fak piin ka ṭap a ti. Tuni caan ah sual ruangah zungzal hell a kal cang dingmi nangmah le keimah khamhnak caah vancung zong an um lo, vawlei zong um lo, vawlei tang zong an um lo tikah van cu dai dep in a um i cu lio caan ah Fapa Jesuh Khrih nih cun hitihin a ti Pathian sinah Hebrew a ngan pahra a hme panga in kan rel tikah khan a rak ṭialmi cu Cucaah Khrih nih vawlei i a rung ṭum lai ah khan Pathian cu a thawh i, Raithawinak le pekchanhmi thil cu na duhmi an si lo. Sihmanhsehlaw keimah caah taksa pum kha na ka timhpiak cang. Minung zungzal hell a kal dingmi hell chungin a luat i amah Pathian sin a phaknak ding caah minung kan tuahsermi le kan ṭhatnak kan felnak pakhat hmanh Pathian cohlan tlak a um ti lo caah Cuti i Pathian sin i kan phak khawhnak ding ca i Pathian duhmi tuah awk ahcun Jesuh nih atu hi keimah caah taksa pum na ka timhpiak cang tiah a rak timi kha a si i cucaah a vun peh ṭhanmi cu biakṭheng cungah a nung in A pum ning in khanghmi sa cu na lawmhmi a si lo. Sual thawinak ca i sual thenhnak ca i thawimi sa zong na lawmhmi a si lo. Cucaah kaa thawh i nawlbia cauk chungah aa ṭial bantukin Pathian nangmah nih tuah seh ti na ka duhmi tuah awkah ka ra tiah Jesuh nih a ti i cucaah Jesuh Khrih vawlei i a rak rat hi Pathian duhmi tuah awkah a si i cu Pathian duhmi cu zei a si ti cun Eden ah Satan nih a rak hrawh cangmi le hell kal dingah sual ah a rak thluk cangmi kha Amah Pathian sin i phakpi ṭhan awk i khamhnak tuahpiak kha Pathian duhmi a si i cu Pathian duhmi tuah awk ahcun Jesuh nih atu hi ka rak ra tiah a rak ti. Cucaah Jesuh Khrih vawlei i a rak rat hi zeicaah dah a rat ti cun nangmah le keimah misual hell kal ding i biakhiahnak tang i a um cangmi ca i khamhnak tuahpiak awkah vawlei a rami a si ti kha a rak langhtermi a si i cucu Timote cakuat pakhatnak a ngan pakhat a hme 15 ah hitihin a ṭial i Jesuh Khrih cu misual mi hna khamh awkah vawlei ah a rak ra, vawlei ah a rak ṭum timi bia hi a ti. Misual mi khamhnak tuahpiak awk i vawlei ah a rak ṭum timi bia hi a hmaanmi a si te. Cohlan awk a tlakmi le zumh awk a tlakmi biatak cu a si tiah a rak langhter i cucaah Jesuh Khrih vawlei i a rak rat hi khamhnak tuah awkah a rak rami a si. Cucaah Johan cakuat siloin Johan thawngṭha a ngan 12 kan rel tikah kan hmuhmi cu Jesuh nih vawlei hi a bia ceih awkah ka ra lo ee. Vawlei hi a bia ceih awk ka ra lo. Vawlei a ka rak rat hi vawlei hi sual rak phawt awk le a bia rak ceih awk a rami ka si lo a ti. Zeicah dah ka rak rat ti cun khamh awk tu ah a rami ka si. I a rel in kan rel lai i Johan a ngan 12 a hme 47 hin ka bia a thei i a ngai lomi cu keimah nih cun bia ka ceih lai lo. Vawlei hi a biaceih awkah ka ra lo. Vawlei hi khamh awk tu ah ka ra. Cucaah Jesuh Khrih vawlei i a rak rat hi a bia ceih awk le sual phawt awk a rat lo caah Jesuh Khrih vawlei i a rak rat hin Jesuh Khrih nih sual a phawt i bia a ceihmi hi pakhat hmanh an um lo. Hell ah na tla lai tiah sual a rak phawtmi hi pakhat hmanh an um lo. Zeicahdah Jesuh nih hin vawlei a rak rat hin ahohmanh hi sual a phawt hna lo i bia a rak ceih hna lo ti a si cun biaceih awk i a rat lo caah a si. Sual phawt awk i a rat lo caah a si. Zeicah dah a ratmi a si ti cun vawlei hi khamhnak tuahpiak awk a rami ka si. Cucaah dakaw Jesuh he aa tongmi paohpaoh sual phawt a tongmi ahohmanh an um lonak a si. Zan zan zong kan rak chim cang bantukin a va cung pa aa duhmi nu zong Jesuh hmai ah an rak chuah pi tik ahcun sual phawt in a um lo ti kha kan hmuh. Jesuh nih a timi cu sual kan phaw lo. Zeicahtiah vawlei hi sual phawt awk a rami ka si lo. Khamhnak tuah pek awk tu ah a rami ka si ti kha tlam a tlinnak ding caah sual kan phaw lo. Kha minu kha van a kan hmuh te lai. Zeicah Jesuh nih sual a phaw lo. Tuzan caan ah Jesuh Khrih nih sual aan phawt lonak hi na rak theih fian i na rak i co ve ahcun na ca sual phawtnak um ti lo ti hi tuzan caan ah Pathian bia hmang in theihter ṭhan kan duh si. Kha bia kha a va cung i pa aa duhmi ca lawng a si lo. Tuzan caan ah hika mun a rak rami kan dihlak sin zongah Jesuh Khrih bia cu sual kan phaw lo ti hi si. Zeicah vawlei hi sual phawt awkah a ra lo. A bia ceih awkah ka ra lo ti. Khamhnak tuahpiak awk ka ra. Zakia miṭhalo misual Farasi pa i thlacamnak hna cun khi ngunkhuai khawltu pa bantuk ka si lo ca zongah kan lawmh ti tiang i thlacamnak hmanh i rak telhmi ngunkhuai khawl lak i an upa bik Zakia Jesuh sin a rak phak tikah Zakia Jesuh nih sual a phawt lo hi zei ruang dah si? Sual phawt awkah Jesuh Khrih vawlei a rat lo caah a si. Sual phawt cu chim loin tuzan ah hi inn ah khamhnak a tlung, khamhnak a phan. Zakia zong kha van ah kan hmuh te lai. Zeicah Jesuh nih sual a phawt lonak kha a rak co. Tuzan ah mizei pawl hi dah Jesuh nih sual a phawt hna lo ti si cun ka sual ti aa hngal pawl hi Ka sual ti aa hngal pawl nih cun Jesuh an herh. Misual khamh awk i a rami kha an herh. Cucaah sual phawt an co lonak kha si. Sihmanhsehlaw ka sual lo, ka ṭha lo, ka ṭha ve ko. Zeimawzat ka pek khawh ve ko, thla ka cam ve. Pathian sin a ka pe ve, thil ṭha tampi ka tuah ve tiah mah le mah a ṭha i aa ruat pawl nih hin Jesuh an herh ve lo. Cucaah Jesuh Khrih sin a rami khamhnak kha annih ta a si ve lonak kha si. Tuzan ah kei cu misual ka si tiah a sual aa hngal i a sual cungah lung rethei le nun awlokchong khuaruahhar i a ummi hna caah Jesuh Khrih vawlei i a rak rat hi a si i cu Jesuh Khrih nih cun zeidah a tuah timi kha tuzan caan ah rak chim rak phuan kan i timhmi a si. Jesuh Khrih cu vawlei a rak rat hi kan ca i khamhnak tuahpiak awkah a ratmi a si caah cu khamhnak cu zeitindah a kan tuahpiak ti kha tuni kan rak zoh lai i zei ruang ah dah Jesuh nih misual kha sual a phawt hna lo? Zeicaah anmah ca i khamhnak tuahpiak awk a rat caah sual a phawt hna lo caah a si i cu a tuahmi cu zeidah a si ti kha tuzan caan ah kan rak zoh lai i Genesis a ngan pathum kan rak zoh tikah Satan nih rul hmang in minung cu sual ah a thluk i Pathian sin a ṭhen i cucaah Jesuh nih Johan a ngan pahra hme pahra chungah mifir cu fir duh le thah duh le hrawh duh lo ahcun a ra lo. Eden dum ah minung cu Satan nih Pathian sinin a fir i a hrawh i a thah i Cu ka hmun ahcun Pathian nih zeitindah a ti timi kha Genesis a ngan pathum a hme pahlei nga kan rak rel tikah kan rak hmuh e. Hika hin Pathian nih rul hmangin minung sual ah a thlutu Satan sinah bia a rak chimmi kha kan rak zoh lai i tuzan ah a hmasa in kan chimmi bia chung kan luh khawh nak hnga ding caah Nangmah le nu cu ral nan si lai ti. A pakhatnak ah cun a pahnihnak ah nu tefa le na tefa cu ral an si lai ti. Cun nu tefa nih cun na lu kha an rial lai i nang nih a ke kha a kedil kha na rial ve lai ti. Cucaah Pathian nih hin Eden dum ah Satan nih minung sual i a rak thluk cangmi kha zeitindah a fapa in khamhnak a tuahpiak lai ti kha a rak phuan cang. Cucaah kan khamhnak hi minung sual ah a rak tluk lio ah Pathian nih a rak phuan cang ti philh hlah usih. Pathian thinlung chung hna cun vawlei a ser hlan bak in kan khamhnak hi Pathian nih a rak phuan cangnak kha Biathlam a ngan 33 a hme pariat ah a rak langhter i vawlei ser hlan in thah ciami tuufa kha Pathian thinlung hna cun kan khamhnak hi vawlei ser hlan in dakaw a rak si cang cu. Minung sual ah a rung tluk bak in kan khamhnak a tuah dingmi kha a rak phuan colh. Zeitindah a phuan? Nu tefa le na tefa karlak ah ral ka ser lai a timi hi pakhatnak ah ka run langhter ta lai i nu tefa timi kan Bible ah kan zoh tikah minung i hrinnak zongah nu tefa timi a um kho lo mi si. Minung cu thisen in hrin kan si i pa thisen in hrinmi kan si. Cucaah nu tefa a um kho lo. Sihmanhsehlaw hika ah na tefa le nu tefa a ti caah hi nu tefa timi hi Galati a ngan pali a me pali panga a rak ṭialmi a tlingmi caan a hung phak tikah Pathian nih a fapa cu vawlei ah a run thlah i cuticun nu chungin a hung chuak a ti. Cucu kan Bible nih nu in hrin a sinak nu tefa a timi hi Jesuh Khrih lo hi ahohmanh an si kho lo ti kha a rak fian i cucaah minung sual a rak tluk lio hin nu hrinmi a fapa Jesuh Khrih in kan khamhnak a tuah lainak kong kha a rak phuannak kan hmuh i cuticun nu tefa le na tefa karlak ah ral ka tuah lai ti Jesuh Khrih hi Bethlehem ah hrin a si bak in khuachia tefa nih hin hrawh an rak timh colh. Khuaruahhar taktak si. Herod siangpahrang bak nih a nunnak a kawl colh. A kedil kha rial bak timh colh. Hrawh bak a timh colh. Bethlehem in Jesuh Khrih hi khamhnak tuahpiak awk i vawlei a rak rat lio hin Satan nih amah minung pawl amah tefa cucaah Pathian ta a si lomi paoh cu Satan ta an si. Cucaah Johan a ngan pahra a hme 44 ah nannih cu nan pa khuachia fa tuah nan duhmi zong nan pa duhnak amah cu a hramthawk tein lainawng a si. Hi lainawng a si timi khoika dah aa thawk cun Kain nih Abel a thahnak khan khuachia ta a si te Johan zong nih a cakuat ah kuat khatnak a ngan pathum khat a ṭial kha khuachia ta a simi Kain nih a nau Abel a thah kha cucaah hin khuachia hrin pawl nih hin Pathian hrin pawl hi a hram thawk tein hloh le cihmih hi aa rak i timh zungzal. Vawlei hrimhrim ah umter lo i hloh bak khi timh a si. Cucu Kain nih khuachia ta a simi Kain nih Abel a thahnak khan a hram thok tein lainawng a si ti. A rak phuan cang. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in khuachia ta a simi pawl, a tefa pawl nih khan nu in hrin a simi vawlei misual khamhnak tuahpiak awkah vawlei ah a run thlahmi a fapa cu hrin a si bakin hloh dingah Judah siangpahrang Herod hmangin a rak tawlrel colh i a rak ngiar lengmang i vailam tahnak tiang tuak hmanh u. Vailam tahnak cun a donghnak i a hmanmi cu amah ta a simi khuachia ta a simi Judah Iskariot hmang khan Satan nih Jesuh kha hrawh dingah a rak timhtuah i annih a rian cu a lu hloh i vawlei bak in hloh i Pathian program kha hloh thah kha aa tinhmi a si. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih hi ahohmanh nih an that kho lo. Voi tampi thah an timh. A caan caan ahcun lung in cheh dingah an fuh nain ai zuk a ti. Mah ai zuk timi hi a zaam tinak si lo. Mi phen ai thup tinak si lo. Lung i hei cheh hei thah khawh in miphun a si lo tinak si. Ai zuk tinak si lo. Ai zuk timi cu hika um ko vun hmuh ko mi kha an hmu ti lo tinak si. Ai zuk. Minung nih thah khawhmi si lo. Kham ah kan thlak lai. An ti leng ah chengpalang ah thlak dingin thah dingin hnuh an timh zongah ai zuk. Thah khawhmi si lo. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih cu misual mi hna ca i khamhnak tuahpiak awk a ra i cu a rat hnawhchanmi a caan a phan cang ti a theih cun amah tu nih khan amah le mah kha ai pe. Thah khawh lomi kha thah khawh dingah aa tuah. Nan kawlmi cu aho dah si? Nazareth khuami Jesuh kan kawl an ti. Amah cu keimah hi ka si. Cu tikah cun an tlaih i fawi tuk an tlaih ko. Zeicah? Ai pe. Vawlei i ka rak rat hi Mark thawngṭha ngan pahra a hme 45 ahcun vawlei i ka rak rat hi mi nih ka rian an ka ṭuanpiak awkah a rami ka si lo. Midang rian ṭuanpiak tu si awkah le mi tampi tlanhnak ding ca i ka nunnak pek awk ah pei ka rat cu a ti. Cucaah Jesuh Khrih hi van in a pawh hrimhrim ah hin vawlei a rak rat hrimhrim hin a nunnak pek awk i a rami si. Khatlei kan chim cun thih ding bak ah vawlei ah a rak rami a si ti kha a rak kan cawnpiak i cucu Pathian caan le program a hung tlin tikah hika i Galatia ngan panga a hme pali panga a ṭialmi a tlingmi caan a hung phak tikah the fullness of time a ti tikah hin a tlingmi caan a hung phak tikah a ti tikah zeizong vialte hi Pathian khuakhan mi le program chung lawng te an kal i cucaah vawlei ser hlan in minung sual a tluk bak in Pathian nih minung ca khamhnak a rak timhlamhmi Pathian program le caan kha a hung phak tikah tinak si. Pathian nih a fapa cu vawlei a run thlah i nu chungin hrin a hung si. Nu chungin a chuak. Judah mi nawlbia tang ahcun cucu nawlbia tang i a ummi vialte kha luatter i kannih kha Pathian fa i canter awk a si tiah a ti. Asile Jesuh Khrih nih a tuahmi thil pawl kha tuzaan caan ah pakhat hnu pakhat in kan zoh lai i a pakhatnak ahcun Jesuh Khrih nih vailamtahnak ah a kan tuahpiakmi thil. Hika Korin cakuat pakhatnak a ngan pakhat a me 18 i vailamtahnak i Jesuh Khrih a thihnak kong hi A tlaumi hna caah cun pokpalawng men a si ko. Zeihmanh lo a si. Asinain khamh lio mi kannih caah cun Pathian khamhnak chungah a lut cuahmah mi caah cun tinak si. Cucu a liam cia cangmi pawl ca zong a chim i atu nangmah le keimah ca zong a chim i a ra laimi ca zongah Pathian khamhnak chungah aa tel dingmi paohpaoh ca i a chimmi si caah khamh lio lengmang mi hna ti kha. Khamh lio lengmang mi hna caah cun Pathian i a ṭhawnnak a hmual cu vailamtahnak hi a si. Kha cu vailamtahnak ah cun Jesuh Khrih a kan tuahpiakmi pawl kha tuzaan ah kan rak zoh dingmi cu a si. Jesuh Khrih hi kan Bible ah Adam hmanung tiah a kawh i Adam hmasa cu leidip in sermi kha a si tiah Korin cakuat pakhatnak a ngan 15 a me 50 le 47 a khan a ṭial ning in ka vun chim lai i Adam hmasa cu leidip in sermi a si. Cucu Eden dum ah sual ah a rak tlumi. Asinain Adam hmanung cu vancung in a rami a si. Mah nih sullam a ngeih ngaingaimi um i vancung in a rami a si. Eden dum ah khan Satan nih rul hmang in nu cu a zernak le a fimnak in a hlen i cutikah Pathian nih na ei lai lo a timi thingthei a vun ei i nu kha Pathian nawl buar ah sual ah a rung tluk tik ah khan Adam a va kha a vun pek ve i cu a eimi thingthei cu Mah nih hin khuaruahhar taktak in biathli a chimmi cu Adam nih hin a nupi Evi i tluknak le nawlbuarnak cu a duhthimnak in a vun i ṭawm i a duhthimnak in Pathian nawlngaihnak kha hnu a chit i A nupi Evi tluknak tu kha aa ṭawm i a duhthimnak bak in Pathian nih na ei hrimhrim lai lo ti a khapmi thingthei kha Adam nih a ei i sual ah a tlukpi. Cutikah minung cu Sual ah a rung nung i Pathian sinin aa ṭhenmi a rung can tikah Pathian nih a fapa vawlei ah a run thlahmi Adam hmanung nih cun Adam hmasa i kan covo chia kha aa run i ṭawm i amah a duhthimnak bak in nangmah le keimah hmun ah Jesuh Khrih cu sual ah cantermi ah a run i cang tiah Korin cakuat pahnihnak a ngan panga a hme 21 a rak ṭial i Khrih cu sualnak zeihmanh a ngei lo. Amah a sual a um lo. Sihmanhsehlaw kanmah ruangah Pathian nih sual ah a canter, sual a ser a timi kha kan dirhmun kan sinak kha Jesuh nih aa run i ṭawm i aa run i lak tikah sual cung i Pathian biaceihnak cu Jesuh cungah aa ṭhial. Cucu Jesuh nih kan sual aa hrawmmi kha si. Cucu a dawtnak. Jesuh nih hin zeitluk in a kan dawt. Adam nih a nupi Evi kha sual a tlukpi i Pathian nawl buarmi ah a vun i ṭawm bantuk khan Jesuh Khrih Pathian Fapa neihchun pa ṭang chungah zungzal aa pommi nih cun misual nangmah le keimah dirhmun cu run i lak in kan sual cu a run i ṭawm i kanmah hmun ah a rung dir i cuticun misual ah ser i a rung i cannak a si. Cucu Hebru a ngan pahnih a hme hlei li ah cu bantukin Jesuh zong cu ngakchia a timi cu thi le sa in a nungmi an si bantukin Jesuh zong cu anmah bantukin minung ah aa rung i cang a ti. Cuticun zeicahdah cuticun a tuah ticun cuti i minung i aa run i can i kan sual a run i ṭawm i kan sinak a vun i hrawmnak thawng cun thihnak cung i nawl a ngeitu khuachia kha a thihnak in a hrawhnak ding caah a si. Eden dum ah minung a rak hrawktu khuachia kha vailam tahnak in Jesuh Khrih nih a thihnak bakin khuachia kha hrawh awkah vawlei i a rak ratnak a si ti kha minung i a run i cannak a si ti kha Cathiang nih a run langhtermi si. Cucaah Jesuh Khrih vailamtahnak hi a pakhatnak cu Pathian biaceihnak a si ti kha tuni caan ah run langhter ka duh i kan sual cung i Pathian biaceihnak kha Jesuh Khrih vailamtahnak ah hin Pathian nih tlam a hun tlintermi a si ti kha tuzan caan ah a pakhatnak ah run chim ka duh. Cucaah Johan nih Jesuh Khrih cu tipil petu Johan nih Jesuh Khrih cu a hmuh tikah zohhmanh u Pathian tuufa vawlei sual a kalpitu khi a ti. A sullam cu Jesuh kha nangmah le keimah misual hmun ah Pathian nih a run chiah i misual ah a canter i cucaah misual cung i biaceihnak kha Jesuh Khrih cungah Pathian nih cun a phakter i khatlei kan chim sun Adam hmasa i kan sual kha Pathian nih Adam hmanung Jesuh Khrih a bia a ceih tinak si vailam tahnak ah. Cu ruangah Thiang Thlarau cu a rat tikah vawlei mi hna kha Pathian nih bia a kan ceih lai ti an i ruah ning i an palhnak kha a hngalhter lai ti. Zeicaah kan sual cu Pathian nih a Fapa Jesuh Khrih ah vailam tahnak a bia a ceih cang caah biaceihnak kongah Pathian nih kan bia a kan ceih lai ti an ruahmi i an i palhnak kha Pathian bia hmangin Thiang Thlarau nih cun a hngalhter lai te. Cucaah Pathian Thlarau hi Pathian thawngṭha biatak chim le phuan a sinak paoh ah Thiang Thlarau a rianṭuannak cu si. Cu ruangah Paul nih Korin cakuat pakhatnak a ngan pahnih a me pali chungah nan sinah Pathian bia ka chim tikah kaan cawnpiak hna tikah nan thinlung chung aan fiantertu hna le aan pemtertu hna kha Thiang Thlarau si te. Cucaah Pathian Thlarau cu Pathian bia chim le phuannak hmun ah hin rian a ṭuan i a theitu hna thinlung a fianter i lung a pemter. Cucaah tuzan ah kan sinah Pathian Thlarau nih bia a chim lio ah lunghak in um hlah usih ti kha Hebru ngan pathum hme pasarih ah Thiang Thlarau nih a chimmi cu hi a si. Nihin ah Pathian aw nan theih ahcun nan lunghak hlah u, lungkhong um hlah u. Tuzan caan ah Pathian Thlarau nih kan sinah bia a chim timi cu tuzan caan i Pathian bia na sin i chim a simi a si. Cucu Thiang Thlarau nih a chimmi a si kha. Cucaah Adam hmasa tah Pathian nih Adam hmasa sual a tluk tikah Pathian nih bia a ceih. Na thi lai tiah bia a ceih. Kha biaceihnak kha Adam hmasa ah sual a hrinmi paohpaoh i kan covo cu si ko. Sihmanhsehlaw a dawtnak nih cun Adam hmasa i kan covo chia kha a fapa a run thlahmi Adam hmanung cungah a kan ṭhialpiak. Cucaah zohhmanh u Pathian tuufa vawlei sual a kalpitu khi a ti. Cuticun Jesuh Khrih cu kanmah hmun ah vailamtahnak ah Pathian biaceihnak a huahnak kha si. Cu ruangah Jesuh Khrih vailamtahnak cung a thihnak hi a pakhatnak cu Pathian biaceihnak a si ti kha tuzan ah run langhter ka duh. Johan a ngan pathum he 18 kan zoh tikah Jesuh nih Fapa a zummi cu a caah biaceihnak um ti lo ti. Zeicah Jesuh Khrih ah Pathian nih kan sual kha bia a ceih cang vailamtahnak ah. Cucaah kan caah sual biaceihnak um ti lo. Sihmanhsehlaw a zum lotu cu a zumh lo caah a cohlan lo caah amah ah sual phawtnak cu a tang ko. Sual phawt a si ko cang. Cucaah biaceih hi khoika dah a thawk ti cun khoika dah a si cang ti cun kan vun cohlan bak hi kan caah biaceih a si ti lonak cu a si e. Zei ruang cun kan sual kha Jesuh Khrih ah Pathian nih vailamtahnak ah bia a ceih cang caah a si. Sihmanhsehlaw vailamtahnak kan sual Jesuh Khrih ah bia a ceihmi kha kan cohlan lo ahcun na vun cohlan lo bak kha sual phawt na si cu si. Cucaah ni hmanung bik biaceihnak hi sual biaceihnak a si lo. A zum lotu pawl biaceihnak lawng a si. Cucu kan Bible nih a zumtu caah biaceihnak um ti lo ti Jesuh nih. Zeicah kan sual cu amah ah vailamtahnak ah biaceih a si i amah ah kan sual cu sual phawt a si cang. Adam hmasa i kan sual cu Adam hmanung Jesuh Khrih a Pathian nih sual a phawt cang i vailamtahnak a bia a ceih cang caah tuzan caan ah na ca sual biaceihnak um ti lo ti kha thawngṭha nih an thanhmi si. Kan Pathian min thangṭhat siseh. Cucaah tuzan caan ah khamhnak hi zei bantuk in maw pakhat khat va tuah i va ti i va co ding phun a ruat hlah. Pathian nih an tuahpiakmi a bia an theihtermi kha a si ti rak cohlan kha si. Kha kan rak zoh lai. Number 21 pali in pakua kan rel tikah Israel mi hna cu ramcar ah an zai. An phun Moses cungah khan an zai tikah ramcar ah kan thi lalaw ko lo an ti. A phunphun an zai tikah Pathian cu a thin a hung i meirul kha a thlah hnawh hna i cu nih cun Israel mi cu a cuk hna. Hi meirul timi fiery serpent timi hi meirul timi hi a sullam mei tinak khi si lo. A seih a pi tukmi a cuk bakmi cu an thi tinak khi si cu. Kha a poison a seih a pin tukmi rul kha Pathian nih a thlah hnawh hna. Cu rul nih cu a cuk i mi tampi an thi a ti. Cu tikah Moses sinah an ra i nangmah le Pathian cung kan sual cang, kan phun kan zai, kan in mawhchiat. Pathian sin thla kan campiak. Moses sin an rak rat tikah Moses nih thla a campiak hna. Pathian nih a timi cu meirul pakhat in ser law tung ah khan tar piak hna. Cu meirul a zohmi paohpaoh cu an nung lai ti. Pathian hin a tuah dingmi hi a thlam in a rak phuan zungzal ko. Cucaah kan Bible hi a dihlak in Jesuh Khrih le a vailamtahnak hi si ko. Cutikah Moses nih dar rul pakhat kha a ser i thesa ramlak ah khan a vun tar i rul nih a cukmi paohpaoh nih kha dar rul kha an zoh ahcun an nung. Mah te kha Jesuh nih Johan ngan pathum a hme hlei li a vun ser. Moses nih dar rul kha thesa ramlak a tar bantukin mi fapa zong hi tar a si ve lai ti. Tuni caan ah Eden rul cuk hma in sual ruang a zungzal hell a kalmi caah nunnak um chun cu vailamtahnak an thlaimi a si. Jesuh Khrih hi si. Moses nih dar rul kha thesa ramlak ah thlai a tar bantukin mi fapa zong hi tar a si ve lai. Aho hmanh A zumtu cu zungzal nunnak an ngei lai. A sullam cu ramlak rul tar a zohmi nunnak an hmuh bantukin Jesuh Khrih vailamtahnak an thlaimi kan zumh kan rak cohlannak nih nunnak a kan pek lainak kha a chim i Thasa ramlak an rak tuahmi cu a hmanthlak a thlam a si caah kha darul an zohnak nih cun taksa nunnak a pek hna i sihmanhsehlaw atu cu a thlam a si ti lo, a hmanthlak a si ti lo, a tak Jesuh Khrih vailamtahnak i an thlaimi cu a zumtu le a cohlangtu kannih caah zungzal nunnak a si cang. Cucaah Jesuh Khrih vailamtahnak hin Eden sual i kan tluknak ruang i hell a kal dingmi Pathian biaceihnak tang a um cangmi Jesuh Khrih vailamtahnak a Fapa Jesuh Khrih tu ah Pathian nih kan sual cu bia a ceih i sual a phawt i cucaah kan caah sual phawtnak um ti lo, sual biaceihnak a um ti lo ti kha Cathiang nih a run langhtermi si. Kan zumh kan timi hi minung tampi nih Pathian nih a kan tuahpiakmi zumh ti hi thazaang chuah i hei zumh ding phun khin kan ruah. A ṭhawng le ṭhawng lo hna khi kan umter. Zumhnak a ṭhawng le ṭhawng lo pakhat. A zultu hna nih Jesuh kha an hal. Bawipa, kan zumhnak hi ṭhawnter deuh an ti. Jesuh nih siseh kan ṭhawnter hna lai a ti mam lo. Zeite? An ṭam cizia, an ṭam citia zumhnak nan ngeih ahcun a ti. Hi tlang hi ṭhial ti lo aa ṭhil. Zumhnak cu a cak le a der tiin a um lo. Kan zumh le zumh lo lawng kha si. Hi zumh timi hi a biafang hi amen timi hen aa khatmi si i ka lung a tling tinak kha si. Cucaah thlacam tikah a donghnak thlacam a dih ruang amen ti phung si lo. Na lung a tlin tik lawng amen ti phung si. Kannih cu thlacam a dongh kharnak ah ti phung kan ruah. Va ti ti hlah. Kei nan thlacam ka lungtling lo cun ka amen hrimhrim lo. A dih zong um ka ti ko. Lungtlin lo amen cu zei? Li bak si. Thlacam hmanh lih a si cang cun zeiti a dang cu a tang ti. Ka lung a tling. Na sim bantukin siseh. Cucu zumh timi a chim duhmi a si. Pathian nih aan tuahpiakmi, a bia aan theihtermi kha a si ti rak lungtlinpi kha kan zumh cu si. A pahnihnak, Vailamtahnak cu misual a thih dingmi Jesuh Khrih nih a thihpiaknak hmun a si. Vailamtahnak cu misual nih a thih dingmi Jesuh nih a kan thihpiaknak a si. Rom ngan panga a hme paruk ah zeihmanh a tuah kho lomi kan si ko lio ah te thla kan cam lio a ti lo Bible kan rel lio a ti lo kan i pumh lio a ti lo zeihmanh a tuah kho lomi kan sual ruang i hell a tla dingmi kan si ko lio ah tinak si kan sualnak chung i kan um cuahmah ko lio ah tinak si kan ṭhat lonak cung i kan i bolh cuahmah ko lio ah khan misual mi thihnak dingah a fapa thihter te cucu a hme pariat cun Pathian dawtnak Pathian nih cun zeitluk in dah a kan dawt ti kha hitihin a langhter. Misual kan si ko lio ah misual mi thih dingmi ah a fapa a thihter. Cucaah vailamtahnak cu misual kan thih dingmi thihpiaknak hmun a si. Cucaah Pathian hmual, Pathian fimnak cu vailamtahnak a si ko. Zeitluk in dah a sunlawi tuni caan ah. Pathian nih khamhnak a tuahpiakmi a thei i a si tiah a rak cohlangtu hna caah cun vailamtahnak hi zeitluk in dah aa ṭhat, zeitluk in dah aa dawh, zeitluk in dah a sunlawi. Aw, vailamtahnak cu ka sual biaceihnak hmun a si. Ka caah biaceihnak um ti lonak hmun a si. Ka ca sual phawtnak a um ti lonak phuannak a si. Misual a thih dingmi thihpiak a sinak hmun a si. Cucaah Hebru a ngan pahnih a me hlei nga vailamtahnak cung i a thihnak cun thihnak cung i nawl a ngeitu khuachia kha a hrawhnak hnga le thih an ṭih ruang i an nun chung sal bantuk in khua a sami pawl kha a luatternak ding caah a si. Cucaah Jesuh nih vailamtahnak ah kan thih dingmi a kan thihpiak cang caah kan caah thihnak ti hi ṭih awk um ti lo. Thihnak timi a ṭih dingmi cu mi zei pawl dah an si ti cun Jesuh Khrih nih a thih dingmi vailamtahnak i a thihpiakmi a rak hngal lo pawl le a rak thei lo pawl caah cun thihnak hi ṭih a nung tuk. Zeicah? Hell kutka si cu. Thihnak ṭih lo awk a ṭha lo. Hell kutka si an ca. Sihmanhsehlaw kannih caah cun Jesuh Khrih nih vailamtahnak in a thihnak bak khan hell kutka a khar cang caah ṭih awk um ti lo. Kan caah hell a um ti lo. Cucu pahnihnak vailamtahnak ah Jesuh Khrih nih a kan tuahpiakmi a si. Hi Jesuh Khrih nih kan thih dingmi a kan thihpiak ti hi. I Laimi hi Pathian bia run chimmi nak hin tahchunhnak tu hi i ṭinpi nan hman tawn ca hin tahchunhnak chim ka duh zong ka chim duh lo. Bible cacang zeizat kan chim zongah Pathian bia zeizat chim zongah tahchunhnak pakhat khon nan i kirpi cu. Tahchunhnak nih zeihmah an pe hna lai lo. A hawngpi si. A chung ah zeihmanh um lo tahchunhnak cu. Pathian bia tu kha si. Mi pakhat kan philh khawh lo si le tahchunhnak a chimmi kha kan philh khawh lo mi si ko cu. Mah caan tahchunhnak ka chim duh tawn lo nak si. Eh, chim lai pakhat te. A taktak a si ko caah a taktak a simi hi ka kan umnak US ram ah a rak cang balmi thil. A min tling cun ka thei lo William timi pa le a upa kong. Unau pahnih an um i a upa kha biaceih bawi si. A naupa kha gangster lakah aa telmi sual ngaimi si. Voikhat cu ruah lo pin a naupa kha mi a that. Mi a that i cutikah khatlei ah mi a that kha aa nuam lo ngai nain a upa biaceih bawi a si ca khan ka upa nih a ka luatter ko lai tiah a hna ngam ngai. Thong an thlak. A biaceih caan a phak tikah biaceihnak zung cun an luhpi. Biaceihnak zung a rak ṭhumi kha a upa si ti loin biaceih bawi rak si ai. Biaceihtu rak si. Biaceihtu nih cun thongtlapa cu na min ho na si ti. Thongtlapa nih ka u na ka thei lo maw? William ka si hi ti. Ya ka min na ka hal ti. Kaan halmi kha rak ka let. Na min ho na si ti. Biaceihnak hmai cun a u a si ti lo, a ṭhumi kha biaceihtu a si. Pathian biaceihnak hmai cun a luat dingmi hohmanh kan um lo. Dawtnak Pathian a sinak zong sullam a nei lo. Biaceihtu a si. Biaceihtu a si bantukin na min ka chimh, na min ho si. Naupa cu ngaihchia tuk. Zia ka u nih a ka hngalh ko nain na min ho si a ka ti. A min cu vun chim. Mi na thah caah nangmah zong thah na si ve lai ti kha biaceihnak si ko. Biachah na si. Naupa cu ṭap ka u nih a ka daw lo te. Thonginn an hruai ṭhan. Amah thahnak ding ni le naziṭem a hung phan. Cu a hung phak lai zan, zan ṭim hrawngah a upa cu biaceihtu thilthuam he thonginn a kal. Thonginn kutka an vun on piak i a naupa cu ka nau tiah a hei kah tikah ka au hlah. Thah ding a bia na khiah hnu cu zeidah na rat ti? Sullam zeihmanh nei lo. Chuak. Si lo. Na kong bia ceihtu hi upadi si ee. Keimah ka si lo. Lainawng cu thah ve hau. Cucaah lainawng cu a thih hau. Sihmanhsehlaw na thongtla thilthuam kha i phoih law keimah nih kaa hruk lai i biaceihtu bawi ka simi thilthuam hi nangmah nih hruk law hi thonginn in chuak. Ka nu le ka pa zohkhenhtu an um ti lai lo caah a hlan na nun bantuk nung ti hlah. A naupa thilthuam cu a upa nih aa hruk i a upa thilthuam cu a naupa nih aa hruk i thonginn in a chuak. Thaizing mithat lainawng thah ve ding a caan a hung phak tikah lainawng pa cu thil thonginn chung an chuahpi. Hri in an thlai. Lainawng pa cu kan thah cang. Bia an chuah. Sihmanhsehlaw an thahmi taktak cu lainawng pa si loin biaceih bawipa si. Jesuh Khrih vawlei i a rat hi biaceihtu ding in ra lo. Biaceihmi si awk a ra. Nangmah le keimah hmun ah vailamtahnak a bia ceih i biaceihnak a ing. Nangmah le keimah hmun ah amah kha thihter a si. Nikhat ni cun biaceihtu na ra ṭhan te lai. Tuni caan ah biaceihmi dirhmun a rami a si hi. Cu lio i amah he a rak tongmi si hi. Zeitluk in dah mi thluachuak kan si. Sihmanhsehlaw biaceihtu i a rat tikah cun a hmai ah ahohmanh luatmi kan um lai lo. Tuzan ah Jesuh Khrih cu nangmah le keimah hmun ah vailamtahnak ah thihter a si. Cucaah kan ca thihnak hi ṭih awk um ti lo. Thihnak timi hrimhrim um ti lo. Jesuh Khrih nih vailamtahnak a thihnak bak in thihnak cung i nawl ngeitu khuachia kha a hrawh cang. Cucaah sual nih kan cung a phakpimi Satan sivai nunphung a simi sual nih a ratpimi thihnak kha kannih cungah zeihmanh nawlneihnak a nei ti lo. A dih cang vailamtahnak ah. Cucaah kan caah ṭih awk zeihmanh um ti. An nun chung thih an ṭih ruang i sal bantuk i khua a sami pawl kha a luatternak ding caah a si. Cucu Jesuh Khrih vailamtahnak nih a kan tuahpiakmi a pahnihnak a si. A pathumnak cu vailamtahnak hi zei si cun chiatserhnak a si. Galatia ngan pathum he pahra ah kan rak hmuhmi cu nawlbia a zul lomi cu nawlbia cauk chung aa ṭialmi a dihlak a zul lomi cu Pathian chiatserhmi an si. Jesuh Khrih hi pa nawl hi a dihlak in a zulmi a si. Ka dawtmi ka fapa, a cungah ka lung a tling a timi a si. Pathian lungtong cu a fapa lawng hi a si. Kannih nih zeitik hmanh Pathian lung kan tong lo. Pathian lung a tongtu cu a fapa lawng a si. Ka dawtmi ka fapa a cungah ka lung a tling. Pa nawl ngaihnak hi thih tiang na zul tiah Filipi a ngan pahnih a hme panga cu ṭial. Vailam tahnak thih tiang nawl ngaihnak kha a zulh a ti. Kha cu Jesuh Khrih cu Pathian nih vawlei a run thlah tikah nawlbia a zul lomi nangmah le keimah kan cung i a ummi chiatserhnak kha Pathian nih a fapa ah a kan ṭhialpiak i Galatia ngan pathum a hme 13 ahcun hitihin a ṭial. Sihmanhsehlaw nawlbia nih a chuahpimi chiatserhnak chung khan Khrih nih a kan tlanh cang. Cu a kan tlanhnak cu kan ca i kanmah hmun i chiatserhmi i a cannak thawng khan a si te. Cuticun Jesuh Khrih cu zeitindah chiatserhmi ah a can ti ahcun Cathiang chungah thing cung i thlaimi cu Pathian chiatserhmi an si a ti caah a si. Zei ruang ah dah Jesuh Khrih hi an rak thah lio ah khan a rak thih lio ah khan zei ruang dah lungchehnak zong na thi ko lo zei ruang dah an i timbatu cheng zong in an thlak ko lo zei ruang dah vainam zong in an thah ko lo i vailamtahnak thing cung thengmang i thlai a hauh ti sun chiatserhmi i a can khawhnak ding caah a si. Cucaah Jesuh Khrih hi chiatserhmi a dukaw a can cu Pathian chiatserhmi ah dawkaw Jesuh Khrih hi a can cu. Cuticun nawlbia kan zulh lo ruang i Pathian chiatserhnak tang i a ummi vialte nih luatnak kan hmuhnak ding caah a si te. Cu ruangah vailamtahnak cu nawlbia kan zulh lo ruang i Pathian chiatserhnak chungin kan luatnak a si ti kha a pathumnak ah run langhter ka duh. Zeitindah cu Pathian chiatserhnak chung cun kan luat ti cun Jesuh Khrih kanmah ca i chiatserhmi i aa cannak thawng khan a si. Cucaah vailamtahnak thengmang thing cung i thlaimi thengmang a sinak cu chiatserhmi a cannak ding caah a si ti kha Cathiang nih a run langhter mi si. E cun a palinak ah run chim ka duhmi cu vailamtahnak cu zeidah a si ti cun kan sual leiba cham a sinak hmun a si. Kolosa a ngan pahnih a hme 14 kan rel tikah kan hmuhmi cu kan leiba ṭialnak ca cu a chung i a ummi upadi vialte khan a hrawh dih cang i Vailamtahnak cung i a khenh chihnak thawng khan a ti. Kanmah dawntu si ti lo dingin a hlon. Cucaah vailamtah hi kan sual leiba cham a sinak hmun a si ti kha Cathiang nih a langhter i na sual leiba cham a sinak lawng hmanh si loin na sual leiba record cazinpi hrawh le hlonh a sinak hmun a si. Cucaah misual, miṭhalo, kan sual, kan ṭhat lonak ṭialnak cazinpi kha Jesuh Khrih vailamtahnak i an khenh chihnak khan a hrawh dih cang e. Kan sual leiba cu Jesuh nih vailamtahnak a cham dih cang e. Atu ah leiba kan nei ti lo. Kha leiba kha Jesuh nih a cham lawng si lo. Johan a ngan 19 a hme 30 cun zeitin a ti cun Jesuh nih zeizong vialte aa lim dih cang ti kha a hmuh tikah tuah a si dih cang ti kha a hmuh tikah aw thang piin a aumi cu aa lim cang. It is finished. Aa lim cang. Kan sual leiba vialte vailamtahnak ah a cham dih cang i leiba kan nei ti lo. Cu ruangah Galati a ngan panga a hme pakhat ahcun a luatmi kan si. Khrih nih a luatter cangmi kan si. Misual hell a kal dingmi kha tuzan ahcun vailamtahnak Jesuh Khrih thawngṭha nih cun kan luatnak thawng a kan thanh. Cucu Pathian sinah kan luatnak, lunglawmhnak chim i thangṭhatnak pekchanh ding kha tuzan caan ah nangmah le keimah rian a si ti kha tuzan caan ah run langhter ka duhmi a si. Cucu Jesuh Khrih nih vailamtahnak ah a kan tuahpiakmi Pathian khamhnak thawngṭha Pathian bia nih a kan theihtermi a si. Cucaah tuzan caan ah kan rak sawm. Misual hell a kal dingmi misual kan covo chia vialte Pathian nih a fapa a coter i misual cung i a phan dingmi vialte a fapa ah vailamtahnak ah a phakter dih cang e. Cu Jesuh Khrih vailamtahnak ahcun Pathian nih Eden i minung tluknak ruangah kan i ngeihmi sual ruang i Pathian biaceihnak kan cung i a ummi Pathian nih Jesuh Khrih vailamtahnak ah kan sual cu Jesuh Khrih ah bia a ceih cang i atu ah nang le kei caah biaceihnak a um ti lo. Cucu Pathian nih a bia an theihter, Pathian sin lawmhnak bia rak chim ding an sawm. A pahnihnak ah vailamtahnak cu misual kan thihnak ding hmun i Jesuh Khrih nih a kan thihnak a kan thihpiaknak hmun a si caah nang le kei caah thihnak timi a um ti lo. Jesuh Khrih vailamtahnak cung a thihnak hi nangmah le keimah misual kan thih dingmi thihpiak a sinak a si caah tuni caan ah thihnak hell zeihmanh ṭih awk kan nei ti lo. Jesuh nih vailamtahnak ah misual thih dingmi a kan thihpiak cang. A pathumnak ah nawlbia kan zulh lo ruangah kan sual ruangah kan cungah Pathian chiatserhnak a ummi zong Pathian nih a Fapa Jesuh Khrih vailamtahnak i chiatserhmi a canternak thawngin nawlbia nih a chuahpimi chiatserhnak chungin tuni ah a luat cangmi kan sinak Bible nih thawng kan thanh. A donghnak ah kan sual leiba vialte cu Jesuh Khrih nih vailamtahnak i a thihnak, vailamtahnak an khenh chihnak bak khan kan sual leiba vialte cu a cham cang i leiba kan nei ti lo. Kan leiba ṭialnak cazin pi hmanh kha a hrawh i a hlonh dih cang. Cucaah Pathian sinah lawmhnak bia rak chim ve dingah Bawi Khrih min in kaan sawm. Pathian nih aan tuahpiakmi lawng na theih i aan tuahpiakmi nangmah lei in aan tuahpiaktu sin i lawmhnak biachim kha na leiba a si. Tuzan ah keimah he Pathian sinah lawmhnak bia rak chimṭi dingah na umnak hmun in rak dir ding kaan sawm. Tuzan i lawmhnak bia na chim dingmi hi aan tuahpiaktu Pathian cungah na chim dingmi a si. Minung sinah na chimmi si lo. Tuzan caan ah Pathian sinah na chim dingmi a si caah Pathian sinah keimah he hmunkhat ah lawmhnak bia rak chim dingah Bawi Khrih min kan.